Ay, sen bir áshki bermen kel, bermen kel. Júr, mıyaqqa júr, mıyaqqa júr. Sen jańa maǵan toyxana betten ne qıl dediń? Sayt buzılıp qalıptı dediń. Sonda sen Dosikti molodoy, qolınan hesh nárse kelmeytin, isporchennıy admin dep oyladıń ba? Awa, awa, awa. Ay, yaqshı, onam qoyayıq. Bayaǵıda Qaraqalpaqstan estrada juldızlarınıń jańalıqların taba almay atqanda, aw, sol Alyon Media emes pe saǵan járdem bergen? Ey, sen qayaqtan bileseń onı? Aw, jazıp qoyıptı ǵo mine, www.alyonmedia.com dep. Bileseń be, qaraqalpaq estradasınıń jarıtıwshı juldızlardı jarıtıwshı portalımız Alyon Media. Áne, usı sayttıń sonday jerlerine besh ketseń boladı da. Hay, Janabarxan, sen de sayttı jabılıp qaldı deyseń be? Aw, ashıladı. Aytpa, aytpa, hesh kimge aytpa. Alyonmedia.com, jaqın arada sizdiń portalıńız. Júrek tórińizden orın alǵan birinshi portal. Bul alyonmedia.com. Húrmet penen, Ruslan. Ánim sol arnaladı júrek saǵan. Sezilgen kúnimen ózińmen boldı endi. Ómirim, kóńilim saǵınısh terbeldi. Baslanǵı sezimim aldamshı boldı. Árman jalǵan, sezimsiz bolmaǵan. Bul ómirde sensiz, sensiz baxıtlı endi bolmaǵan. Árman jalǵan, sezimsiz bolmaǵan. Ey, ey. Júrek urar seni sorap, pák sezimdi qálemes biraq. Bul dúnyada baxıtlı insan, seni men birge bolaman. Kewlime sen bir qulaq sal, aytaman kózińe qarap. Qálbim ezilip, saǵınıp jaman. Janımda bol jáne.